Te pape. Te pape, te pape. ʻO vai ʻoe? Te pape, te pape. Nō hea mai ʻoe? ʻO ʻoe te ora o te taʻata. Tē tahe nei ʻoe i roto i te mau faʻa. Tē hopu nei te mau ʻanimara i roto iā ʻoe. Nō tō ʻoe haumārū i mihi ai rātou iā ʻoe. Tē faʻatupu atoʻa ra ʻoe te mau hotu. E te mau rāʻau tupu. E tahe ʻoe i te mau vāhi atoʻa. Tē ʻimihia nei ʻoe e te mau taʻata atoʻa. Nō reira, e mea faufaʻa rahi ʻoe. E tiʻa roa ia, ʻia faʻaturahia ʻoe.